kolende nengoko ande yende nerega iga koranga no ane iga koranga yenke ene nerega iga amali nya eni gare okubana yeke busi kolende nego erengoko yumandara davandi na chagete buri myobo ekaruna arenge ko primary sekona liko tira ngo twana arenge chingoko lakini ekarega na kore university ane na achire isko achanganya oregas nyakeyo 2014 ngabake ninganyite kunya kuligereri Facebook ngara chingo gechi kangok sana ngateba tika fence in aso gotuga these birds. Unahitaji shule ya kileo kwa mwanao atakayopata elimu ya viwango vya juu. Ndizi TV Obwansu Gusii Omurubiri okubwatia nigo kurigererwa nebigori byonsi. Nase omoroberi Oboremi nobonda ekero tokubataria goika twabaira ime ya makori twabaira sebitunwa twabaira sebitongo ekero tokutara abaremi twemanya nganararia ali babwate elinderio ayo murigereria bugeta seni kya Ndizi TV kwemanya ogoro yo moroberi igana boigo kwanyara kogosanga amona intu elikuwa manyangi kegendrete ime yo omoroberi Oboremi nobonda kwamanya ninkioga ne irigotuga ngikeriyoga ne irikorema na ende meroberi kirio bonete kubwatia igaseri tukolera na koletere goika ime yegesa yereme ye bunge ya Kitutu Chache South sengo chikomotara omorimi oyomo oyu tugete ornamental birds mwancho murira ligo minutinga chinyoni chiria ogotuga esengecho yo kwegokia igonto chikomanyanga na sekiere atugete chinyoni echiga na igoni gachi tugerete ime ye ploti asamenyete igonki goteba no menya serandi na bokora oborimi no menya ndonsi na bokora oborimi enderi kwegendereria ayebuna omorimi na wo konyora enibo yawe ya kira lituko tobase gusukanta tetotare amonai elinde nkoire igomna na gwikiriga iga no igita kiaye na igoire geitekega ndete nkosoiba kaime enderio togende amonae tukwane na gusanga mange tiganda gotari torane torara omurimiito torenga nararia liabwate na nditumanye nararia liabwate elinde litumanye ornamental birds nchirichie chiga na kichibona takorokana na ndeki kerikega neiri elinderio omurimiito onyakoro gokumanya ornamental birds nchirichie chiga ndubwase ornamental birds ntubwate silky togotora chi bantam togotora chi aina ndachikumanya omurimiito nchirichie chirie erabwate enderi tunyakwa togusanga amonere igaso murimiito twamanyore na royo igana kibono Enoch mbiyane kabisa uraria kwarorire umwancho murigerie kana gotebinga ornamental birds na chichiga igomno kwarore ntimatu sono gatengo ko maekoro kana buniriga igibwata mario nyukubwa ne kebusi kolende nengoko ande yende nerega iga koranga no ane iga koranga yenke ene nerega iga amario nya eni gare okubana yeke busi kolende nego erengoko ayintu tukanyamanya ime yo moroberi Oboremi nobonda akero gotobwati agwetera asemetando yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News na wana otomera SMS gwetera senambe yo erase screen ya ugabo ende tunyakoba togosangana gukwana amange igona bagotomera gosena gotobwati ase website yetu na www.ndizitv.net ende tusange na kwemanya amange igoma moroberi Oboremi nobonda na twanchakire bene torega iga ase asomorimiito tetara manyanga ereningo nandiga yanga itole nche yonga kwa eno omoyo yondo mwarimu ngosomi yake yo secondary ngosomi chemistry na biology ninganji to Oboremi igokuru asobwarimu gochia soboremi na ndi tali mwalimu wa agriculture igono igwete ntaito mbwati buyo mwacho murigereria tali mwalimu wa agriculture no mwalimu wa chemistry na biology kolende ni gagutuga chingo kwa tika tebyango hakingi kegeta agatuga chingo kichiga chirechi amadoido chingo ko gotugesenye cyo kwegokia chingo ko chingiye kigima kora tebyango ndi gwachage to Oboremi oboiga nyuma ntarate bandi na chagete Oboremi obo ekaruna arenge ko primary sekona liko tira ngo twana arenge chingoko lakini ekarega na kore university ane na achire isko kachanganya oregas nyakeyo 2014 ngabake ninganyite kunya kuligereri Facebook ngara chingo gechi kangok sana ngateba tika fence in aso gotuga these birds itanga ni na mate osino ornamental birds
lakini karona chakete kunya kurigereriga Facebook ngora ngaraise ornamental birds chingoko gotuga chibwate kienyikia onekero chigorerete chikorosi riskoria rakana buya kabisa nga venture in as from 2020 ngakeria corona was before corona nalina chigorete korende na chakete neji njiro chingao echito chikubwatha chingao chikoro kuchiporish na jina chakete gotuga lakini aseji eche na ichako yuko chituga korwo mwaka 2022 yeah bona kwereserigo type ngo bachiro chingao au na ndekero ase ornamental birds chiko chinyoni chigo tugwa sengecho yokwego kia gukero guchirire yokwego kia maiso chingo bachiri type chingao anda ke ase farm ya ugaiga chi birds ngo bwate gose chinyoni ngo bwate type anda ke kero go differentiate iwambwate chi type ubere lakini just p echire 50 yes nimbwate ni chingoko no bwate chingoko kando kolendo ornamental igo chire 50 yes ono kora tatebia nkunga umuntu na kiago tofautisha ekero ndigereti nchendo chinga nigo chibuye kaini chikara chuka chitabuye kaini na kyo muntu arakora manyenge ngaye ngao ekero go chirigereri kumanya ensbati ne ensacha uni ne ensbati yo kurigerie gento kira ekoro kwe ekom go se walnut ensacha iyo go tware gente keke ne bune yebwate iga ebo ichwone chinsacha lakini ensbati ego tware gente keke sinni nande ebintu mbira bikoro ku wattles ebyanza ayere mel yo tware bitambake kobwa ensbati yawa bono ase chingo kechiga umate gwatebirenge kwari kurigerie metandao garia kwanya kobo konya gukora research yo chiga kogokia ugachaka gutuga konyora ebadi entangani gose konyora engoke entangani pi ngai kwanyorete ngai kunguka ikwagorete koru chingo kechi na gorete koru na nyuki na gorete kazi ni anere Nairobi nera na tugete buneti na tugete na maruma ngangori ngai na nyore chingo ko buneti agante na bato musani aga connect rende ngachugora kuna nyuki kali transport gocha chigeka akuru naguna nchikabekwe gari chigacha Kisii town ngachibugore ku Kisii town ngachireta ganga chakobore egero gwachagirite igone chiko ko igari irenga kwagurite na gorete nsacha yamo me chinswati ibere ya ugachakira gutuga pakachekire bona iga msini aso gutuga chingo kechiga kora tatebia nguma ite echini chingo kagero bugete inse gachikorokana buya umwancho muri bone screen yawe korokana gabu unurige chinyoni echini go chikorokana buya kigima nuruti chichinda bunchirororo nuruti mbaliri nere gabu nechini chinyinge igono nto genda to kora kibona chikorokana kora tatebia ngo lyo chigorete anda kenonyene ndagira chikori ndagira bune chingo ko chikori go sendagira yabone tobauti chingo kechi na bujinga chingo ko chinde chons na bongo chia starter crumbs ekaro chire bichuchu bya turagirgo na bya growers na bya layers koringana ne age gose weeks for example ekaro bire 0 to 8 weeks yongo bya jikimash usama tukana bya starter crumbs bya kina wangu yokora 8 weeks na za introduce ngora growers mash imburukanete na finisher kara bya beire metienyi no ane na igabona iga na bongo cha ko bya layers korwa burende na byarigani asokubeka magana yes kwa byarene asokubeka magana igugu na kugatebanga chingo kechi na chiro chikubeka magana buna ngo kende yonse na bujikobeka na ngo kende yonse kolende they are very unique ase gwike kubeka magana atatoka igona bego beka lero etume mambi ebeka litukolini liko bwate ya igo ya beka atatu ngokere igona rengi yego chiyararira kere kubeka atatu amagena mange pira abeke tagweta ni 15 yamanya korarira nekere gutaka korarira nabeko go bie bune ngo kende yonse nabeko bugana kuo bune ngo kende yonse nanyi bekira magena kianda asenge ntugwa tu mubiromoke ngonye bekira magena kianda gosenani nandi nabeko tura yonse kose yakubie limo yangi akonya kubirenda buya nabeko birenda byo kunonye roche bwata marionye iga ebwata liberali nyinge wono buchuchu bwaeke turageti yoka ebo kina bwango kubweka rombe kerete ngoko erarete ebirende gotira yabana asobo tugibwe chingo kechiga buna kwatebire ngwa tutebire buna chikorokana nindo chingo kechi chire iga buna nyerigeretine eyege karonye bwata nene etukia igora erenga nande na rodire gali etukia igoro gaiga tali etukia ni a feathers crest arenga buna acha nuirara maya kora
tebia ngo no buno borumo botabauti ase ande class ekiboro ichibire chitabauti gose na bochibwe kaini obono bo uniqueness chibwate chirocho ase chirochi in their family that's their uniqueness yes watabire nigo chikobeka amagena atatu ase wiki nande kere kurarira na magena gose kere guchikurarira na bakonya yabikira magena gwikira 15 iye minute ngana bekurarira magena kianda buna gwa tutebiri kora tebingo oborendi okonyia gutatia konyendagire ne kikurendo oborendi bwa emboro bieganiri ngo kechi ne takera sikurara abarabu igo na bongo tana abuseke sumu arusie chafu na ande ngo guchira mariogo kawaida uno kwa ngoko ngo vaccinate wachi antibiotic na bongo tana atia igo bakati na buna jira bona yes na ene umwanju muligeli ego gatamire kuruko bako ne gukabwata tolende tugenda gukoro kingana kichikorokana igo tubwate ornamental birds isogenda tegusangana umurimi to seri tukolera kuruka iga asense muyigesa nane tu tuginchigunta tenchigo ko boli ali boli elimo eko ndigetiga igo mete aserandi ndatebe antali skoina no bwate itali muno muntu simegete bunyansi riskoli nene kulinde no endete gukora uburimi bwao kora tebia ngunkiora tebia umurimi to anyako bagakoranga nabo gukora uburimi andonsi ntabunanga tewa oburemi ne passion na bokora ndons as long as mo wana no manyana asomete land na boko mate yako asasi nini obeke bintu yawe bire bitatu obirendero na ebinyako okora igo nto basa kuelinga etiaga astomete gara asasi nini usaka space karaga kaigo at least uteme we karakali yawana ono kora tebia ngo bona kwa tebiri kwa toeresere una chi korendu gategendagira chi kwaegwa nandanda ke kwa toirire baka kwa tebiri una chiri chi type nchiro au kora tebia ngo oborendi boli nandoko ogokora bwa botambe gosena ki angokeye iga ne bwate chi challenge sinyinga soko yetuga buna ngoko chiri tora tuge buna utabe ngoko chiri chiko bachi bridge chile hasyoka gose aba chi boborendi boli bokuganirwe chiganchi wato challenge bunecho borendi mbobwate boko kumono korende just like any challenge you go face these other ordinary chickens una chingo koiga ikoro ya marwaire ebisimba go chakori ibagi koira they also face the same challenge na juice gana ikorere bichuchu binga bine nake iga kema itukore ngane keiga na beke bagi ja chake kaimugi ke kaira mbima itukotama mbiri gotama nonye na obikirete gotubi kunya kolisi nsa igo mbima itukotama buna ngoko chirichi akienyeji era atame kabisa njira teira atame yere ngororo nona ebunonye bwatete igo yere ngororo bono nabe ke bagi gocha keimoki no muntu na bagocha abuguriye yabana ni matabari mibaito gose abarigeri baito begeta senki Ndizi TV mbandete kwebolinga engokiye iga nkuriye gwere engokiye asenje amagena narire lakini karongo buri abasani bane bagonde nyama yaye kwanza sana lakini nje nanya kwanyanya iga yangwanya kwanyanya lakini amagena nguriye gwere amagena arongo limbe amagena yana banga amagena kawaida gose na wenga ligena lya kawaida na wono isako baoro keli mondire gaiga na lieri iga ligena bulia kawaida botambe kawaida tu ega rogo lya to mochunu wa eno lyo kawaida yelo kawaida tu ne lya ngoko yes igo mwacho muri okwarere na ligena lyo ngoke igana bolinga ligena lya ngoke ende yonsi kabisa kuno ligereti ene ligena linga lya ngoke ende yonsi nanto kunyara komanyanga okubona ne ligena lyo kenyeji lya botambe ne na ari kubeke ene ringina ase bichuchu ibone igene re kubeka na robo to bauti bororo ene re tuani yes ene re ngoko ehen won engoko ndo chigura nere korokane kumune kompiri buya iga ngutambia arasinini igo mancho muri na ndekora oboto bauti bole ase oborendi bwe chingoko chigachia chingoko chiri gotuga esengencho yo kwego kya maiso nabo igo chingoko chiri chingia kigima unurigete yo mtona ndata gotwera amange na gotumanyia amange gotubati ase metandao ya Facebook Ndizi TV News Digital hasense ya YouTube Ndizi TV News nabo na gotomera SMS wetera ase nambe yo erase screen ya ugabu tobasa kwa gotubati ase metandao ya website www.ndizitv.net tetona ndasoma timokakigo ngoira na tuli kwikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate chitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igukubeka sinyasi
bune babu egikoni living room na boigo echikobe kwaisiko mbabwate sanitary wares buna chising chibakuri cheti cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer na boigo chiri spray paints no chire mbabwate chiboard buna chips and boards MDF boards na chip boards hebinto au biogakora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi asenamba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Kila mmoja anayependeza baada ya huduma ya kunyolewa na kufanyiwa massage katika Palamax Executive Spa and Baba atakueleza kuwa huduma hizo ni za viwango vya juu kwa bei nzuri tu. Wana huduma kama vile kunyolewa mitindo mbalimbali utakavyohitaji, kufanyiwa massage, steam bath, bed kiwa, man kiwa, hair coloring, waxing, facial, body scrub na zingine nyingi. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Kwanza Plaza, orofa ya pili, barabara ya Kisii Migori Highway. Unaweza pia kuwapigia simu kwa 0709747681. Palamax Executive Spa and Baba. Chumuligi gotogende tugukwanira iguru ye chinyoni chiri chigotugwa esenge cyo kwegokia nabo chinyoni chingo konya chire mwanya bantu aso kwegenderia sobugima wabo andake sense bwe chibesa asense mwe ndagira gati abo buna magenda buno yo minto anyagende tugotwera omurimi bweri tukoria lero na igo mungo endra kumanya omwancho muligere ni gotora sense moya egisa yeremeye bunge ya kitutu chache South astonde tugusangana kwemanya mange imeyo morori bwo burimi nobonda oyokore tugotambe na iche Mildred mumanye ni tukoria chumaine ense mone nusugo ikachinse ne nusu chamagoro igase tukolia lero ni gotogende tugusanga na kumanya igoro yichinyoni echiga nandi muno yo mintanya yako bagotwerera ni chinyoni chinga buna nyoni ende onsi ni chingoko chinga buna ngoko ende onsi kero koigura magena buna kwa ririgan le linga buna ngoko yikinyeji ya butambe kwa buna chikoro kana na bachinga buna ngoko kurinda mario nya ina arakojebe akonye kora ya beto bauti yake aso mulimito korote byango chinyoni echi nkahichiruete yani umaite ntubwatenga onya nengo gogo senga onya nengo mbegete origin ni aene eroro korote byango origin ya silk bantams yabaga tegecharuete Asia lakini abantu mbaro bagateba echiruete ku China Japan bona kirabone muntu tokunyara kumanya buya Asia Japan lakini ase tokotebera echiruete koru the Middle East from Europe continent no chiruete koru yawan korwase origin kora tutebya ngo maite gwatere chini chibantam chibantam mwe chikora tebya ngo nga chivaraya tinchiro au kora to ereserango unerega njiro jire white njiro jire ji mwamuti black kabisa mubero mogima wata murionyo black white ntwade chinde chire gray ntwade chinde chire blue omubero mogima ejine njiro tokata chiko na batteries chinga buna matofori ge kara ya matofori ya kwata birenchiro chire blue kara blue ya botambe to maite buna ngana sky blue yes echine chinyoni ngagarete chire unique yake gerere blue gose kale kama gana blue gose na maana kawaida kama gana yana gari kawaida tu kole ne tinda tuwe ya blue lakini ngonya rande anje ninga ne tirimo nje ntware emwamu gray
yende na watera ne ya matofari na blue kera ni roche producer ya ne mega gari metsera ni gande to tebanga enyoni ni ge koroka na buna eseseli kurukunga chiwawa ataito moya machi gutuka time na nyari kunyetuka abugete ne sese tamaiti ngene ngoko nda to masemi kabisa anyara ko baga kunyimanya ase chi tuanie chiga gose ase chingo ke chiga ni ndo chino nyene biara biaye ngo ikere bune tuanie ye ndo che ya mente kera go chaiguru ne kero kuligereri oboto bautimboro ndo che boke kora to ereserango wono tena ra ko elia yam oisa kuli chingo kechi ejine chitwani ne noyo nomus oisa kuli amalionya ete wat feathers ye wate ndero kuna fa na amalionya ra matere angabuna yeke busi na bata angabuna yeke busi go se jirimo wateba chiwawa nande kero ko nyirige uyiga it has a black skin here black kulia no ene nabakora na magura here black halafu oisa ko iri ebichara byaye mbinga une byengoko ige wate ebichara bitano no isa ko ligereri akane ngaro ko nyara kale kurugura 1 2 3 4 5 so it's very unique ando oisa ko jirigeriga njiro to ko teba chire bearded chiwate jitukiga oisa ko lebune yebono ne watega iga nera to ko teba ere bearded nane ere maved immunity ego twale jitukia samatu njira ejinde jitabwati malionya tota nan bearded lakini it's bearded echianjira mono nekereki nete buyaiga ngo ikatora sedigoli ekereki nete buyaiga kwa nyakire bicha kwa nyibekire Facebook igo twangirwe simi immediately kwa woli hunga yole ngoni yole kwa teba ngoni inde mwacha kukwana ligoli igo bone echi koreka na buya ko chi gore diskabu igo chi komera meta isko igo alafu negento kende oisa koligeri a walnut kose comb tenga mune yetwan it's unique in its way yani orogoncho ruaero lito maita sekuru asengoko yorogoncho gororo ngao nando isokuligereri iga samato igenga blue muligeri noroja ngagerete producer yani noroche igenga blue ebwate blue in fact igere blue ebwata akara getaka ya sana yes so it's very unique so those are some of the characteristics tibwate igone ngoko erengi no na go tugete scav ko chigorete bujaiga na buchikorosi muchiorra kana umuya sana yewa pone karto chaka gali ntwara ngachi nchiro chinde chinyingo bwate utatigechi no bwate type ende ngao anda keno toro ki type yende tonyarore na kiekorokana elindo muligere nera arobota bautimbororo ye polish osabune polish tali ye bona type yende ngao wana botoko chirani alafu rende igo mwancho muligere yantwendete gusanga naye na kukumanya igoro y'oburemi bwe chingoko nabo igo chingoke chigani igo chikorkunga ornamental birds igo ko murimi to agende gotoretere echichinde type echinde chingao ende tyakoba to gochirora igo nage nubuno chiro chega bwa screen yawo nere gabwe ngabuna amaine na benga muna chiwawa buna producer yanene akobage goteba nige korokana engoko engi ya kegima akaya kegima kana ndengo orke type yende ngao ende tyakoba to kumanya ende goso nyakoba gusanga na kumanyanga no nyane chingoko nabo gotuga isi choko yago kurinde yakwebesa icyakweni bo bunaye omurigereria gose bunaye omuremi orenka igabu igo muroberi nayo bobori no bonda bunande to kuchireta igo ntuchiko kokia kenda kora obota bautimbere igo kinchi ngao naende so ne type ende ngao echiko kino chira bachinga chingoko na bachinga chingoko echinde china bachira inga chingoko ngachire chinga chingoko Bono eji chikoro kuti Polish bantams gere ngao kubweli ende silk nero nonyro chiga nero ningi jere ntubwate chikara ao nere chibwamu chindabu chiwata matona tone different colors lakini asenje kiona cha protene chibere nejina jirocho ijira tangane to gotuka kabisa onere this is the parent na gorte 2018 kya gochi ko era iga
Achirochi na agorete koruna nyuki na chirochi. Ngachireta aga. Tigori ntochiko kwana baadaye. Ntochiko kwana mangana ya magori baadaye. Wone karuna achireta na arachi tugire. Lakini ako kina kwabo no kuya. Though ejikwera sometime. Chikuiregeka ake. Eye abekwere mitienyi 7 kose 8. Emanya gukini. Emanya kubeka magena. Kose tuane emanya kubuga. So it takes some time. So that is its uniqueness again. Amagena arona bekobeka bunerie kuriderie nde tuare ntangani. Amagena yeye. Nere kubeka limo yatuma. Nere ase wiki na bekobeka magena 3 osabere. Yes. Igo turi kubeka magena mange nero. Nero turi kubeka magena mange. Lakini turi kurarira. Ige kurarira. Tarrais gocha kurarira. Na kibono kira akora chi multiply onye nchiri kurarira. Oh no. Singo keje kare cha bekira magena. Nimbwate chi akenyeji. Na jingo tana bekira magena. Chiararira chiatura na wono njire rogorogari. Ngoenda toro orrebne ya metugete bichuche bina nero ya tura ketia magena. Wana. Igo nabo no etari kurarira na bekobeka obekera ngo kengawe goturagiri. Yes. Chagara na richiri ku multiply. Wana. Echichinde chiro chingorarira chiri echichiri twara chintangani. Chiringorarira chiri ka cha bekira magena 12 use 15 ya. Igo madene na bera abeka ngomutinyo omoiga na sengenje kobeka magena abere ko sata te. Ogo tu yani sengenje ogo tumoku. Teri kobeka furulizo. It's not continuous. Korugabu nani bekira magena 8 use 9 erongo turagere. Nande nkimbo about kiebwate eye igabono gwateba. Eye bono isakurigereri. Etwani eye. Ne ya marionya abutokire. Ngotwarira marionya aya akwa maiga paka amachiko atuba maiso ngotwajira marionya mange sana pesa kuri ne binde mbiro birema na iwata marionya manene ekwa nigeso kiskora ingeri gotwara marionya mange mono lakini twani ago lakini twani ngotwarire baka agugochaga ayanda agugochaga iga agera te korrabia kone ngakene na tugoja twanyigingira na lia korra igo na bana be andakera tubeke bake tubepi ekorrapi aso botindi ne chintindi chire tin sa no na njironyo bwaete igo abetera ne kargo chukucha kwa kaiga ige kwa gerio lakini kalikane twa wate karagu kali aronchi wa bibu na producer te banga ne chiwawa wana nde nkiura te bigoro yobori ndibwe chingo kechige type yende andake bono ne ara twa tubore ndo kwa ngumon lakini ekara bichuchu bya turagirgu ngora irere ngaki biroye boka baboke boko irere ngaki gokina mbuta kere bore ndo kuru asembeo sana mbeo awe na mariogo okine kuna mwaye ige ko irere ngaki entambe 6 7 paka 9 months yama ocha kubeka magena oro tine ngaki entambe sana awe ndo nyirende unenge chuchwe karara tukutira bakebeka magena bono kora tebiango maite no nyane ngo kende yonsingo kinere ya pimura ne kirali kwa mayanga ne chikirire ngebwate no ekero konyenya anda ke chingo ke chingo ikachire chikiro no nyane ibere igano no 2.5 ose chikiro chana kichiko bashingana chiri chintanga ne twagwatete chi silk pantams ensa jego twara ekira ya manenos ne yende hen mayo twale kira ya mona 1.2 kilos iko njiri kwa bandito ngono the same applies ko chia sage polish pantams najali njiri twara kilo nyinge mono na yera twale kira ya monenus 1.8 depending no koragira iko no koragira kwa etu niko na beka babuna ngo kende yonsi kero na rena igule chikiro icho lakini ngo komaete ngo twale chikiro chinyingi ngwetani chikiro ibere njiro mbwate na improve kenye jiga na ochwati kiranga inyega igere ndito sana improve kenye jishira chingo kina chire ko rengani gunechi nite tenda kubulia ndakinki agarete ugatiga gutuga chingo ko burungi chitumanyete chia butambe chia muri myonde bwensi ukaranga tigo tuge chichuka ona nginganzire tets mana njanje sana apart from being beauty chikoro sumu chorora kanabya njibwata chibesa togo chakorenga ndi golirie nengoko kerege jujwege yakinire eke na wana mbiro maiga bikeiga akaboro naga chuchu aga female akaro kale ga karo rekanire
na bo konjwe singe no nae kwe kuna mbuyo waka nducho kwa na sensemo ya maguli ntetwe ya tukireka iga ase tuguchugocha a sensemo yende nducho kwa na amangana ya maguli gukora bwatereraga gwo muri mione to base gusikana uri yo muri gerio ne gwigete seni kya Ndizi TV ndetukiriri gabu onyarako bagukumanya obuya bwe chingo kechi gatogane tugukwanira igo tubwatie ase metandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsemo ya YouTube Ndizi TV News otubwatie ase metandao ya ito ya website na www.ndizitv.net nabo na tuma SMS gwetera sena mbigera screen ya ugabu ene tyakoba tugusangana gukwana amange asobwamo igo tubasika ngwera na tule Baisa wechanda asora nyore chikeki chiogo chengera emeyega yao enyorro bokole liboro buya aseduka ya Villa Valentino wogo koroseria chikeki chia kerengencho aseri gori ritari kogoita ngorosi atore chikeki chimeyega au bunna chikeki chimeyega yenyangi engagement cakes anniversary cakes birthday cakes themed cakes corporate cakes egatiye chikeki chinde chinyinge ningore nyorere keki ngi yeyo kugania kwao asogo tutarira samaga chauru complex yeyo toka imeo mochobosongo asamanke gosekobeke oda yao twakere simi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megerio yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa Villa Valentino enyorere keki nyansu na boigo eyokuganya kwao Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchiri ni kiumbigia NTSA wago tumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bare certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabu atibirasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegeria bare A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora boigo mbabuate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabuate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongoli tangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyenya na boko bakresime asikina mbechi Sunshine Driving School we fulfill your dreams. Togende tukwanira igoro ya ornamental birds ne chinyoni chigo tuwa esenge chiyo kwego kia buno mwancho muri twende togosemia kurugalia somo chakano bo morobere nobonda okole togotambera nche Mildred mamanyi ni tukolia chumaine ense moneno sugo ikachinsa ibere neno siama goroba eka togosangana gukwana amange ase tukolia ningo tora sense moyegesa tokwana igoro ya chinyoni chiga na kumanya obuya nobobe bwaya nabo igongi yakogera omurimi atugete chinyoni chiga igase murimi tondete abale masomo ligerete ara tubwache gwetera ase metandao ya Facebook Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News na wana utomera SMS gwetera senambe yo erase screen ya ugabu aso muri mito kora tebyango ekero kwagacha enyomba yechinyoni chiga kora tebyango botoba utimboro kubwase chingoko chitu maisha botambe osena kie kwagacha ekero kwagacha enyomba ye chinyoni yechi tabauti nene teyo nechi ngoko chinde una ndo setiga na bo gwakira ni buya magogo round kwabeka sibi kunyumugaso singa na droim bitake tomugaso buna ngokende yonse kusibuna binadamu raga ni otero mugaso akobeke keburi kyao buya mirango yao buya imekwaro osbiya no ndindo aseti buya bojande nabusa na bebwene tege sumeke kar kwaro wasira sibi ko tachegora kwabeke kwa yameshe buneri biko beka droppings chiao chance kwa busa raisi ibona nje ningo asereta asiri ni rakinende aso sabi ko te mane nanje nabusa kenga ditukere mo sabe mana ko wake kwa busa yawana igona bekwa gachuna gesumu kende gyo sigo mwancho muri na ko igure nigo ko twara sembe gweta buya otwara se kunyoro mu gasobuya onye beka se muna ngo kende yonse gesumu kyabo tambe nabage korosubwo kuruba bukora tebyango andake challenges rio gwetera ayebu no muremi ekero gutuga chinyoni echiga kekorenganirwa ni chingoko chiri cyabo tambe challenge ngora yedera mono kora aligie market sana igongo chioni as Facebook so one of the challenge ntara so as groups ngocha naoni
nabo konya kwa bekire muntu naro utakite ogakare gose Nairobi bakare gose Mbusia gose Kitale gose Nsirare na bajiroje bicha buya kabisa lakini mbara batari gutwara bwege nunga umuntu yekene nabwate obwa gutumire besa na bara gutumire besa olimie simu iko kwa mulire besa maite ngakine ta gocha gutwara moyo nga narorire gento kete Facebook ni ntomere besa ngoligu so ine challenge nene nande ndire goika demand yake kwanya na wobwate lakini besenjio nubuna muroje nabone gachi besibulete ocho kote yo monte ndege ga koni kubuga kote yesine tinyinge kwani ngendo kieki kwane ndege ngora engombe ngora wana muntu no naye kwa discouraged so engaki na bego ikana kwara abuta na birobyo yake ngaki nande demand nande yigoka ande kwaoni ne challenge ne enke igotu oborwere na obowocha ekarota vaccinated that is Newcastle was Coast Diocese aurebo wocha boite byonse igo nande bakore ndenga lazima vaccinate say that urire mbocha bikubyonse no ene mbeo chingokongole kuchiri pneumonia none chingole kuchiri pneumonia iko lazima birare asawateliberera ewan yo ikobeke asawateliberera linde mbiba sekonyora ngabia kwa bia kule bikwasara enyinge ewan andake asense moyo buyabwe kutuka chingtwani chingokechi kuna anene nate valitangani tokata the ornamental birds beauty pikoleta omuchi orre kana buya apart from being ornamental birds amagena engoliole uno isakorengo ke eyokia igere nene kubwa kwento keri kya white ke utoka imi so it has a big yolk than the white tenga una ngoko mujuna bako bamake lakini kwende kere white kebeka nene nando obuyabonde digena lia ekrokon nabokon chiwes chingia digena nabo chaka 250 mwagamba no muremi na kwa na 180 osemi ambiri elimo yo kwanyora rebes ne karo yaki nona egechuchu kikereke one day old osebake week though njitini koni 1 day to 1 week yongo tikabyakina kwa mayakon lakini karo kere 1 day baka 1 week 2 weeks omuntu agochiri nabo ko mwana 500 ose 450 lakini na that age tori kumanya male na female iwona vera asara solyo okogoli asengenje na wara ile baby twani byoka baby subyoka lakini nje ko nganjite koni karo chiaki ni charre kanire male na female naone ke jujueke these are female iso kile bujaiga Kiwatane mitinyere yakore yakore mitinyere una kirega ndachengeli ukina bwango unangoko it takes some time nate nage kuira 6 7 paka 9 months kama kubeka magena so eke kere 4 months na gweta wana kyarre kanire kabisa ko ke bwate teiga na wakwana ni mondo chiri bube na 500 chiri busatu una kenga niga yawana igo obuna bwo obuyabo tuga chinyoni chigaso mwacho murege no igwete sinwane chibese kuguru tiri kuguru esengenche koirege kanaro gukina ngo kere expense ndagiro kunyana gocha na ndekara to kuriga linga oburendi bwaye ensemo amagene kobeka nikobeka amagene amakekige mana kigogera nonyene eligo lia ligo kina tenga bunengo kwa na bokonyora bego turagie bichuchu onyore nande bibe tichingo konchire everywhere lakini ase echiga amagene singe chikobeka make yagera nonyene demand yaye yagenda iguru se nonyene ligo liria tira iguru andake asomore minjora nyako bagutebia abalimi baitoge korenganwa no botugi bwechingo kechiga ntenge ntaranga te yabalimi we embark on keeping ornamental birds eti ndenjiro chinganya chingabuna tawata bachinga konjira tokota ariko na frisol birds maikono ndate frisol tirichiwata marioneri ngeteiga moyuyu chinjiro achire moyuyu no anjiri na wata kitangana njiro achire na moyuyu wana karo wate ndo bunegi ebira kwebesa bibaga to kutuka chingo komono at least
we diversify twatugeji tutukena na maruma tutukena wanyenkende ikikira kwebes na kinanga te yabale yawan anda ke asabale mi baitongo nyorora abanki babo bagoteba ngao timbuga tia sane nenda tugere gento timbuga tia sane nenda kore gento kora batebi yango sikora bango advice binde mbirgo an space nana maono na wana mwesiko yeke somweke iko kere mara gatatu ise gombegete chingoko katimbegete chingoko igoro no mbegete binde na binde mbirgo re space nana maono na ne kere mo ino gaiga na ukibate bijuju ebinge they are more than 20 igoro nansi igo space ngochi igoro wana to whatever tero dige space yansi gaiga we embark aso to give into una jikoroba go chigoro as long as or stay structure yerengia nande o maintain tu safi na bokonya kwa tugire binte vinge through a very small space yes nande nkonyoro tule squeeze bintu bya chire bya bire digital naka tukuliria mangana abeire nga squeeze ni metandao kirege ntone metandao anda kingira tebye abarire baitu guse abari baitu bari siko gali baga nilikumanya igoro yoboreme kokorengani kwa namangana yobu nayo gwateba go online kora ba advice yangu ose bali andake bakobwa hukuguri kora ba advice yangu ndira ngate yabareme tigato tutwale smartphone kere technology ya chenjiri na indu tigato change ndoka baba kong papa otali go change nona yo mongo leka somo gako leka somo mwana youth have a smartphone ekwanda Facebook kosoya kosoa WhatsApp ebinde ebino okonyore binge birase WhatsApp yawa kerito kuliriria abarimi abangeni go beso iri gotuga chingo ko burungi chingo kishito manyete anda kingira ba advice ekero okorengana bad sichiga buna whatever echiga ndiguri ndire igoro gekorengana bune chingo kechinde ngira ba advice anda ke ba mix go seba tugichio kokora batebeya ndrango bate tago tugegente kam mix twale bintu bindi ngao at least goko beke no tagete kon na boko beka jibicho no chi minyama no hane tato gosene kwanyara kabago gokon yes anake asabarigere libaito isko gali mbagenda tukweburi ngako bo mwari mo chemistry wacha okora oborimi kora batebi yango na kyo montako akore gose ara akore gasiae bado gakora oborimi kora ba advice yango sana again donga to basa kwatega mega sia na boko live your own time wacha kwa korobni unanja wonebi akaro maro baje kirina rure para sengora twale biasara gitega abongo chanji abusere tibekere ndagera njibekere na mate mambi bogoki yongo rusia masakaraiga nabitiga piali ndagera ane maro bagengorwe school wacha saa 10 go chigoro nairana na nanyora asibire ndagara bya korire ida na bimenda kusekera abana balisko bankonye gasi byanya kwendra gukina yewa igona bakore gasi kokora oburimi igo burimi mburi go gosiekera tokora egasi yago na boko bo mwalimu bunere na nda balimu mate squeeze go bakari ko bunga matuka matamira bona go bari isko emetinyebere igonyo koro mwalimu ko isko ga bota bwatikende okora kore bori nga kemetinyebere ngingo kora na boko etumo chake oburimi bwechingo ko bunechigo na metoba na boko chaka igegesa ochomugori ona mentobadi yeyemo endo tuge ekobekera magena obekera ngo kerarire ekobekera kinyinge nayo chake obonya ekitari gentoka netingo bero 24 hours nege ntoko bekere ndagera kagiche ndagera ero na macharo kedili ege kobabuya kora tebya ngo nande ke andake ngane yawo yo mwerio posanda ke ayugwe karate na boko tebi ile to ko jawone ngranga leo asingora oni ebinde sana kigona lite kobeka status ase WhatsApp namba ya ngo bande ekara abantu baganya go few updates banyora nje kimbegete chinyoni cyane abandi ba comment ni chingi ya chire ire ngo kon wacha go kwanira azande ndiro mutana abeka Facebook ase status cyane naro my friends nimbata abandange chire kubere Facebook account kunya kuligerere bali na rubande ne chingi nanda singo janara abeka naoni ti groups njiro chire Facebook na ya monaire group ku Mount Kenya ornamental birds breeders
Mount Kenya ornamental birds ndo watu ornamental birds Kenya ni chine chinyinge karona agira kabichaiga na endase kuweyo na post nali kan ligori nali gose nali kelieta nali kanena bayesim ni location na sande na ndase ngora oni ndo wate group ase WhatsApp kuna vision ornamental breeders nara karona vekire nongo na nabeka abantu baligereri mondo ko una nawate besere mubuko nabako ngakire sim twagamba nere twiwanana ngolio contrast nabako ntumerebes nanje na ibeke bune parcel na bitomaita ku Nairobi ku Kisumu nango jibusia ngora atumande binte ya igonde bwansi utakanga yara konyona bako batebya gabo ase screen ya ogali nje wano yora nyare ko ba ka ku kantinyo niezi namba ya negere 07 26 77 30 72 07 26 77 30 72 na wate ngoro kweno komoyo igamenye tegesa sent judie kwa na yerete igabo around 10 meters naboko ngakeresin karonde sikona bango ate nonde oche obirigereri kerige ko chia maiso tugambeli gori obugoriire nayo nyagotwa ewa mbiya mono sana uyo mto Enoch asogo twanchira gutara baka mugondo kwa ugaiga gose aso tugete chinyoni chao nande twego kirikegima buno mwanchu murigeria onde tuchirigereri gabu twego kirikegima nande gwikinga kiende ntugutara kero twanyore nani no bikira no 300 gose 500 guchigoro aina tugusabera nake ndekero onde kwendera koni ogendera koni gabaremi mugotwara oboba igo mwerore iringa nabi buate mbiya mono sana nanje nate ire mbiya mono aso tarari tukoria rero etuomeranite Facebook ngagotumire message engaigo na egene to goseno oche lakini one kara wande na ngochore I was very happy and I'm very happy very grateful that ko wakira mbiamono negeta sen Ndizi TV wakira mbiamono aso gocha kontarera ase small farm yane ninga netuko chimutu na nyasaye kagongonya nduge binte binge kana ande ningorangeri nyasaye kagongonya myaka 3 iga ningorangeri oranya wana tugire binte binge tobikwanere mbuya mono sana igo ko igule amaroro yo mulimeto ase myakere bosiona gendera na chiko endera komenta elinderi chinyoni chinyako bachinyinge nabo igonere obulimi bwaye bonyako babogosuka bosio igo tobwate ase metandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsemo ya YouTube Ndizi TV News nabo igona bogo tobwate ase website yetu www.ndizitv.net koko tomera SMS wetra se nambe yo erase screen ya ogabu onye go taite ngo tare bakamugondo kwao andonsi aso tugete tugo yao ayonsi niga wikirani wa ekaro wantomire SMS gose ekaro gombwatia ase metandao yane ya Facebook buna Mildred Momanyi endelio twesemina kwemanya mange onye go tata ndakora mange ochikora chinyoni chiga na boko mbwatia ase metandao yane ya Facebook buna Mildred Momanyi ende tusange na gokumanya amange igo tuikenga kienandeli tukone chinsabu ne chiarero bye bye.